Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕнгты хӕрзарӕзтад дарддӕр ӕххӕст цӕуы Хуссар Ирыстоны райрӕзты инвестицион программӕ. Зындгонд дирижер ӕмӕ композиторы номыл концерт Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны ссардтой Дзаттиаты Анисимы рухс ном. Ӕвзонг спортсментӕ цӕттӕдзинад рабӕрӕг кӕнын. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ самбойӕ. Ӕрвылаз дӕр Хуссар Ирыстоны банысан кӕнынц стыр уырыссаг поэт Александр Сергейы фырт Пушкины райгуырӕн бон. Ныр дӕр та мадзал уагъд ӕрцыд поэты цырты раз скверы. Бӕрӕгбонон мадзал сорганизаци кодта фонд Уырыссаг дуне Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй. Хайад дзы райстой парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, ахуырады министрады минӕвӕрттӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов, Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ зындгонд поэты курдиатӕн табугӕнджытӕ. Бӕрӕгбон кӕцыйы ӕрӕмных кодтой уырыссаг ӕвзаджы бон ӕмӕ стыр уырыссаг поэт Александр Сергейы фырт Пушкины райгуырдыл 223 азы сыххӕсты бонмӕ абон уагъд ӕрцыд зындгонд поэты цырты раз. Традицимӕ гӕсгӕ ам ӕрӕмбырд вӕййынц уырыссаг культурӕ ӕмӕ фыссынады табугӕнджытӕ. Праздник, юбилей, день рождения, потому что благодаря именно таким мероприятиям мы вновь и вновь обращаемся к творчеству тех, которые подарили нам сказку, словесную сказку, которые показали нам наши возможности, нашу любовь, нашу культуру. И когда приближается 6 июня, я абсолютно уверена, что все русисты нашего города начинают думать о том великом наследии, которое оставил нам Александр Сергеевич Пушкин. Скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ паддзахадон университеты студенттӕ бакастысты Александр Сергейы фырт Пушкины фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Уал азы фӕстӕ дӕр поэты ном нӕ нымӕг кӕны, фӕлӕ кӕны ирддӕр. Как поросль виноградных нежных лоз, язык храни, упорно, неустанно, бурьян пропалывай. Прозрачней слез, пускай язык прибудет, Постоянно, пускай тебе он будет подчинен, Хоть сам живет своей жизнью он. Мадзалы фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕ йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодтой фонд Уырыссаг дунейы уырыссаг центры къухдариуӕггӕнӕг Остъаты Джульеттӕйӕн. Первое, что делала Джульетта Давыдовна, вместе с нами читала «У лукоморья дуб зеленый». И для нас это было открытие стихотворения уже в таком возрасте. Потом мы читали вместе «Капитанскую дочку». Потом на лингвистическом анализе художественного текста мы читали Евгения Онегина. И это было бесконечно интересно, бесконечно увлекательно. И это было начало такого изучения филологического, которое было заложено Джульеттой Давыдовной во всех ее воспитанниках. И так приятно, что сегодня Джульетта Давыдовна здесь, и мы имеем счастье поздравить ее с днем рождения. Уый фӕстӕ бӕрӕгбонон мадзалы хайадисджытӕ ӕмӕ уазджытӕ ссардтой зындгонд поэты рухс ном ӕмӕ дидинджытӕ сывӕрдтой йӕ цырты раз. Плитьяна Коцт-Рауль, информацион рауагъдабон. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы сӕрдар Еналдыты Хъазбегӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, Дӕ профессионализм ӕмӕ дӕ хъуыддагыл иузӕрдион кӕй дӕ, уый дын стыр кад кӕны ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ды цы змӕлдӕн къухдариуӕгад кӕныс, уый нысан у социалон, культурон, монон ӕмӕ экономикон фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын, куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинады, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр куыст цӕуы горӕты уынгты хӕрзарӕзтадыл. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ цы уынгтыл цӕуынц ӕмӕ хӕрзарӕзт цы уынгтӕ ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты куыст цӕуы горӕты уынгтӕ капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ ныр ӕртыккаг бон ӕххӕст кӕнынц арӕзтадон-монтажгӕнӕн куыстытӕ Гӕззаты Валерийы уынгыл зӕххы бын канализаци ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ раивыны фӕдыл. На данном объекте. очень старые трубы, они уже не выполняли свою функцию, часто засорялись, водопроводная труба часто разрывалась, и нам, естественно, было трудно их чинить, потому что сети старые. Уынджы дӕргъ у 90 метры ӕмӕ кусджыты зӕрды ис 2 къуыримӕ куыстыты фыццаг этап фӕуын. Уый фӕстӕ объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн паддзахадон унитарон куыстуӕттӕ «Энергоресурс» ӕмӕ «Дорэкспострой»-мӕ. Уже проложили канализационную магистральную трубу, укладываем магистральную водопроводную трубу. На сегодняшний день у нас отставания от графиков производства работ нет. Все необходимые материалы, все необходимая техника для завершения строительства данного объекта у нас имеется. Ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Ирӕтты уынджы дыууӕ фӕзилӕны: Цоциты Уасилы уынджы фӕзилӕн Сабанты Григорий, Санахъоты Гришик, инӕлар Сланты Лентойы, Къозонты Сардионы, Гӕззаты Валерийы уынгтӕ ӕмӕ вокзалгӕрон фӕзуат. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры артисттӕ хайад райсдзысты Керчы уагъдцӕуӕг театралон фестивалы. Фестивалы нысан цы у ӕмӕ нӕ артисттӕ конкурсы цы спектакль равдисдзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Паддзахадон драмон театры артисттӕ Хъырымы ӕрдӕгсакъадахы сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзысты режиссер Дзуццаты Тамерланы ӕвӕрд спектакль трагеди «Антигона». Театры труппа хайад райсдзӕн горӕт Керчы театралон конкурс «От античности до современности» 24-ӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Боспоровские агонии». Мы получили приглашение после того, как наша Антигона, которую мы показывали на нескольких фестивалях, она прогремела и заявила о себе как одном из лучших спектаклей. И нас нашли, и нам сделали такое предложение, чтобы мы поехали на этот фестиваль. И вот 11 числа мы будем выезжать туда, где мы покажем Антигону, которую мы сделали по пьесе Жана Ануя и по пьесе Софокла. Антигонайы роль ӕххӕст кӕны артисткӕ Бекъойты Заринӕ, Гемон Уалыты Георги, Креон Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бибылты Сослан. Я думаю, что это будет интересная работа, и тем более самим артистам очень интересно его показать там, в связи с тем, что это не традиционный театр. Имеется в виду, что спектакль будет показываться на развалинах. Не в здании театра, а на развалинах Боспора. Это вот там античные развалины, где ежегодно показываются вот эти спектакли. Фестиваль «Боспоровский огонь» популярон кӕны антикон аивад, куыд нырыккон Европӕйы культурӕ, афтӕ. Уый уагъд фӕцӕуы Уӕрӕсейы рагон горӕт Керчы 1999 азӕй фӕстӕмӕ. Фестивалы фӕлгӕтты уагъд фӕцӕуынц профессионалон коллективты театралон ӕмӕ литературон конкурстӕ, музейон ӕмӕ кинойы фӕрстӕ, сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ ӕмӕ мастер-класстӕ, афтӕ ма спортивон ерыстӕ дӕр. Фестиваль уагъд цӕудзӕн 9 июнӕй 17 июньмӕ. Поем мы сегодня историю города древнего, города вечного. Пантикопея, Боспора, Корчева, Черкио, Алькарши. Память о предках, когда-то здесь живших. Мы прославляем подвиги ратные их и труды каждодневные. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Остаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ирон национ музыкӕйы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Дзаттиаты Анисим. Уый уыд президенты цур лӕппуты хоры бындурӕвӕрӕг дӕр. Зындгонд композиторы номыл уагъд ӕрцыд концерт, кӕцыйы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Зындгонд композитор Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Цӕгат Ирыстон-Аланийы аивӕдты сгуыхт архайӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Дзаттиаты Анисимы номарӕн концерт. Ахуыргӕнӕндоны директор Гӕджиты Жанна радзырдта композиторы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, куыд курдиатджын дирижер ӕмӕ композитор, хорон музыкӕйы автор, курдиатджын къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ организатор, афтӕ. Хорз ӕмбӕрста, цыфӕнды уӕззау рӕстӕджы дӕр ирон зарӕджы бӕрзонд хъӕлӕс ныллӕг кӕй ма хъуамӕ кӕна. Иры зӕххыл уӕззау бонтӕ куы ныккодта, уӕд цудын нӕ бауагъта ацы куыст. Зынгӕ композитор ӕмӕ дирижер ӕмбӕрста, цасфӕнды хорз зарджытӕ фыст куы уа, фӕлӕ сӕ заргӕ куы ничи кӕна, уӕд кӕй фесӕфдзысты кӕддӕр, кӕй хъӕуы зарын ӕмӕ хъӕлӕс кӕмӕн ис, ахӕм кӕстӕрты ӕрбамбырд кӕнын. Концерт байгом кодта Хуссар Ирыстоны президенты цур лӕппуты паддзахадон хор, кӕцыйӕн Дзаттиаты Анисим бындур ӕрӕвӕрдта 2006-ӕм азы ӕмӕ арӕзт ӕрцыд республикӕйы къухдариуӕгады ӕххуысӕй. Концертон программӕйы ма хайад райстой президенты цур лӕппуты хоры инструменталон къорды чызджытӕ дӕр. Афтӕ ма Дзауы районы фольклорон хор, кӕцыйы сырӕзтӕн дӕр бындур ӕрӕвӕрдта ацы зындгонд композитор. Анисим къорд уацмысы ныффыста зындгонд адӕймӕгтӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг хъайтарты ӕмӕ уарзон Ирыстоныл. Уый ма у ирон ӕвзагыл монон зарджыты автор дӕр. Хуыцаумӕ бакувыны музыкӕйы хуызты ӕмбырдгонд Дзаттиаты Анисим мыхуыр рауагъта 2011 азы. Культурӕйы министры хӕдивӕг Къацты Филипп банысан кодта ирон национ зард ӕмӕ фольклорон аивӕдты рӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ композитор цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Йӕ иуыл диссаджы рӕзт ӕви ӕмӕ, дам, ирон зард сӕфы. Уый не рцыди Анисимӕн йӕхи фӕрсы. Не рцыди, нӕ уыдженис уый, хӕссы сывӕллӕттӕ зард никуал ферох кӕндзысты. Концерты ма бакастысты Остъаты ӕмдзӕвгӕйӕ скъуыддзаг, кӕцы уый ныффыста зындгонд композиторы номыл. Ӕнӕхъуаджы нӕ уыд йӕ райгуырд. Цы фӕцард, уый лӕгау лӕгӕй фӕцард. Дзырдта дӕттӕм Анисимӕн йӕ разы, ирон зарӕг Ирыстоны нӕрдзӕн. Зарӕгимӕ нын йӕ рухс ном та цӕрдзӕн. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ӕвзонг самбойӕ хӕцджытӕн фадат уӕд сӕ арӕхстдзинад ерысты равдисын. Уый нысанӕн уагъд ӕрцыд турнир самбойӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номарӕн турнир самбойӕ. Ерысты хайад райстой Ирыстоны дыууӕ хайы иуыл хуыздӕр ӕвзонг самбисттӕ, ӕдӕппӕт 100 спортсменӕй фылдӕр. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Приветствую всех на этом спортивном мероприятии памяти Героя Советского Союза, уроженца Дзавского района, который своим героизмом и своей отвагой проявлял чудеса военного искусства. Хочу поздравить всех, которые сегодня здесь находятся, с этим спортивным праздником. Мы идем вперед, спорт развивается, развиваются наши дети, развивается все наше общество. Президенты номӕй спортсментӕн раарфӕ кодта спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Абон зынаргъ уазджытӕ, абон нӕ уӕздан турнирмӕ систам. Абон та хорзӕт, абон нӕ турниры чилӕгтӕ спортсментӕн. Абон мӕнӕ чилӕгтӕ спорт балӕситтӕн. Уыдис бирӕ адӕм, бабушкатӕ, кӕчытӕ, редкӕнын, закъабул кӕнын, захор президенты номӕй Уыдон ма бузныг загътой ерысты организатор районы хъӕбысхӕсты скъолайы директор Хъоцыты Тамерланӕн, алыхатт дӕр турнир бӕрзонд ӕмвӕзадыл организацигонд кӕй вӕййы, уый тыххӕй. Турнирмӕ ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕйы хистӕр тренер Козаты Алан. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн тынг ӕхсызгон вӕййы ардӕм ӕрцӕуын. Сюда мы приезжаем именно в поселок Дзау уже на протяжении 5-6 лет. Приезжаем на турнир памяти Героя Советского Союза Кочиева Константина Георгиевича и также на турнир Сиукаева Таймураза. Организация турнира всегда бывает на хорошем уровне. На хорошем уровне проходят соревнования без травм, организация хорошая, встречают нас. Мы всегда ездим сюда не в гости, мы ездим домой. Дети, много поколений уже выросло на этом турнире. Уже которые ребята у меня стали мастерами спорта России и призерами России, они прошли через этот турнир. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 7 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы бонӕй 25, ӕхсӕвы 17 градусы. Дзауы районы бонӕй 23, ӕхсӕвы 13. Къуайсайы бонӕй 19 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы бонӕй 21, ӕхсӕвы 14 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.